sangkan warga kota Bandung rasa aman jengtumaninan nalika ngalakonan ibadah puasa Polsek Antapani ngalakonan rahazia kenalpot Brom di sajumlahing jalan di kawasan Hukum Antapani kota Bandung hasilnya sajumlahhin kendaraan motor di aman kenya Petugas unit lantas Polsek Antapani mengalami laporan operasi atau razia ke kendaraan bawa boh motor boh mobil di sejumlah yang jalan di wilayah hukum Polsek Antapani, Kota Bandung. Etta rajata dilakkonan dinaraga nyiptaken rasasa aman Jing tumarinah ke warga kota Bandung nalika ngalakonan ibadah puasa Di bulan Suci Romadhon Ayeuna Lianti numpes tindak kajahatan Kawacuran mor, Eeta rajata dilakkonan pikenindakunggararepak dina kendaraan Kaasup Numakai knalpot Brong nu ngarehinkeun warga sangang Si tilang kappaksa ditibankeun kanutanpak kendaraan Anu kabuktian teboga surat kendaraan Kitud di Knalpot Brong. Kemudian kita melakukan penitipan terhadap pengguna kenalpot, Brong atau kenalpot yang tidak sesuai dengan standarnya. Karena di bulan suci Ramadan ini, perlu masyarakat yang melaksanakan ibadah puasa, itu perlu adanya suatu ketenangan. Dan ya, tidak ada yang kebisingan, sehingga yang dapat uh, bisa membatalkan puasa daripada uh, masyarakat yang menjalankan puasa. petugas ge amankerajemeng barang bukti manruppa kenapot Brong petugas ngageing kam masyarakat sangkan disiplin dinnamakai ke kendaraan utamadina bulan Suci Romadhon Nggoni ngajaga kam tip Mas di kota Bandung Yona Koreawan Bandung TV.